O chinchin biri chim, yin yaa bɔri chandi ka dagbuligi zaɣisi, dayuɣu bɔri ka di chi tali, teebuli mi bi kpɛri voli ni, daɣu yi yuui kuligi ni ka wula, di ku tooi lɛbigi nyɛbiga. Ɛhɛ so ni chaŋ bomma maa ni neesim ka n gbaai so this time man nini neeya pam ka man yɛn zaŋ ya mi tabili m maŋa ka ti niŋ bin kara yiŋɔ. Kana ti yɛltɔɣa gba ni taɣi. Walla! Haba! Samar Koshe. Abdul Samar Koshe. A ni kuli chaŋ ha n-kana ti ku bɔri m-bɔɣiri a maŋ gindi yi ŋɔ, ka bɛ mi a samaru ka a ka ti na yu sama kusi, ashe sama koshe. Ka samar koshe. Samar koshe. Samar koshe. Baba, o mooni jiŋli. Yɛlimiya ni m beni daya. Ba da bi dara di puhirimi. To naa ni saɣiya. Yin zige. Suɣa bee zige? Aai yin zo zige. Ka tom boli ni mi ni pani sani bee sampani? Sampani. N ku nyɛ mi bɔnna ka a chaŋ ka ka a niŋ daba ayi ka ku tooi boli sampani yuli. Zɔri, a mini ban ʒiya ŋɔ piri o gbini ka a yɛli ŋɔ bee mani? Ye kaman so yi yɛli ti kaman yɛli ti shɛm ŋɔ di so piri bi gbini. Mani? N yaba a ti lahi nyɛ ti ka yɛli ti la ti mi na yɛn malila taba. O malila kunya ka wuya ka a bi daŋ yɛli ma. Karimbɔŋɔ maa yaa n daa bi kpe ŋɔ chɛ ka n nya biɛla dim suɣulo bɔ ka a ʒiri ŋɔ a yi di saɣi ma n naan suuga n naan suuga nya. Din do kantɔŋ dapali samari yi Tamale kuna nti yɛli ni sokam bahimi kali ka dolo ni o ʒila ni neesim na din ka bɛ boli samari kooshe 1 and 2. A mini pa ni chani maa, ŋun bi nya waligimsim shɛli n yihi o. Wui, n liiga maa 2 million bala, 2 million. Yaba hali dee boofuudu samari bi zaŋ niŋ n ŋɔ ni ka n yihili gba ka kpam beni. Ka bɔɣa ʒim mali mana. N ʒila neesim na m pɔɣa yɛn so jinjam a sirigili mi niŋ eh di dana ka a danli ka di dana ka a danli ka yi daani taba a nyɛla bo din nyɛ ninneesim maa. Ayi naa ka a bu naa ka a bu. Ka pa a ni di yaagi a noli yɛli ŋɔ ka a nya ni di yɛn ŋme a nyɔɣu ni ŋmɛbu. Samari Kooshe 1 and 2. Ŋuni n-tiri ma suhudoo, ŋuni n-tiri ma suhupiɛlli, ŋuni n-tiri ma n niŋgbuna yɛlibɔra, n yi ti ka suhupiɛlli, n nyarila o sani. Di zuɣu a gba lan ŋɔ nya n-nyɛ suhupiɛlli shɛli o ni yɛn ti a. N-niŋmi Progress Fast Food. Kum yi mali a ka a piriti a puli, amaa ka a niŋdi maa, a wumya bebo. Saha shɛŋa ti ni daa yi diri bindira puli kpaŋbu zuɣu la yaɣiya. Pumpɔŋɔ di kpalim nyɛla bindiri shɛŋa din yɛn ti a alaafee, ka tom chɛ ka a wum nyaɣisim din ka ŋmali. M mabia, a gba kpe neesim ni bee a na be zimsim ni, to chɛ ka n nyahi ti kum ŋɔ. A mi a pun lam Progress Fast Food bindirigu bee? To guui chaŋ ni pumpɔŋɔ nti nya lahiʒibu ŋɔ. Bindira payapaya nyɛli ka a yɛn pari gahim. Bɛ mali fried rice ka di chani ni kpaŋ nimdi. Jollof gba nyɛla din beni ni plain rice with vegetable sauce. Bɛ lahi mali banku mini okro stew, banku mini tilapia. Salad balibu kam nyɛla din beni n-nyɛ vegetable salad bee salad mini gala ka a bɔra, salad mini gizzard, salad mini liver. To chɛla bee a bɔri ni bɛ laɣim di zaa, din ka ti boli mixed salad, di zaa beni. Ka a di bɛ bindiri suma ŋɔ, ka tom pii lima leei balibu kam a ni bɔra n-zaŋ maligi a lɔŋ. Yaɣimi Tamale bolli paaki palli ŋɔ zuɣu chani Tɔɣu Roundabout. Nudirigu zuɣu pali shɛli din ŋmaligiri kpɛri Forest la, a ni nya Progress Fast Food nimaani bee ka a boli ba on 0244 80 7444. Progress Fast Food, bindiri suma, jilima, ladabsi ni sabita n-nyɛ bɛ daantali kpiɔŋ. N kpɛrila ti kuli ba. Bɛ ni biɛɣu sa kuli, bɛ doli ŋɔ ni ŋɔ yaɣisi kpabu. O chinchin biri chim, yin yaa bɔri chandi ka dagbuligi zaɣisi, dayuɣu bɔri ka di chi tali, teebuli mi bi kpɛri voli ni, daɣu yi yuui kuligi ni ka wula, di ku tooi lɛbigi nyɛbiga. Ɛhɛ so ni chaŋ bomma maa ni neesim ka n gbaai so this time man nini neeya pam ka man yɛn zaŋ ya mi tabili m maŋa ka ti niŋ bin kara yiŋɔ. Kana ti yɛltɔɣa gba ni taɣi. Walla! Haba! Samar Koshe. Abdul Samar Koshe. A ni kuli chaŋ ha n-kana ti ku bɔri m-bɔɣiri a maŋ gindi yi ŋɔ, ka bɛ mi a samaru ka a ka ti na yu sama kusi, ashe sama koshe. Ka samar koshe. Samar koshe. Samar koshe. Baba, o mooni jiŋli. Yɛlimiya ni m beni daya. Ba da bi dara di puhirimi. To naa ni saɣiya. Yin zige. Suɣa bee zige? Aai yin zo zige. Ka tom boli ni mi ni pani sani bee sampani? Sampani. N ku nyɛ mi bɔnna ka a chaŋ ka ka a niŋ daba ayi ka ku tooi boli sampani yuli. Zɔri, a mini ban ʒiya ŋɔ piri o gbini ka a yɛli ŋɔ bee mani? Ye kaman so yi yɛli ti kaman yɛli ti shɛm ŋɔ di so piri bi gbini. Mani? N yaba a ti lahi nyɛ ti ka yɛli ti la ti mi na yɛn malila taba. O malila kunya ka wuya ka a bi daŋ yɛli ma. Karimbɔŋɔ maa yaa n daa bi kpe ŋɔ chɛ ka n nya biɛla dim suɣulo bɔ ka a ʒiri ŋɔ a yi di saɣi ma n naan suuga n naan suuga nya. Din do kantɔŋ dapali samari yi Tamale kuna nti yɛli ni sokam bahimi kali ka dolo ni o ʒila ni neesim na, din ka bɛ boli samari kooshe 1 and 2. A mini pa ni chani maa, ŋun bi nya waligimsim shɛli n yihi o. Wui, n liiga maa 2 million m-bala. 2 million. Yaba hali dee boofurooto samari bi zaŋ niŋ n ŋɔ ni ka n yihili gba ka kpam beni. Ka bɔɣa ʒim mali ma na. N ʒila neesim na m-pɔhi n so jinjam a sirigili mi niŋ. Di dana ka a danli, ka di dana ka a danli, ka yi dahindi taba. A nyɛla bo? Din nyɛ ninneesim maa. A naa ka a bu. Naa ka a bu. Ka pa a ni di yaagi a noli yɛli ŋɔ, ka a nya ni di yɛn ŋme a nyɔɣu ni ŋmɛbu. Samari Kooshe 1 and 2. A ni wula ŋmanpirigu, a ni wula Dagbaŋ, a ni wula Nanuŋ, a ni wula Zabaagu, Ghana ti tabili West Africa, luɣili kam zaasa ka a yi be ka yuunda. A ni wula ka m puhira n kanna zuŋɔ ʒii ŋɔ puuni NTV ka a gbubi ŋɔ station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaasa zuŋɔ program ŋɔ maa di gahimmi ka ti yɛn zaŋli ti a na. N yuli m-booni Abdul Somad Samakusi, Abdalbasit Kulichiri ŋun nyɛ producer n-ti tabili Kulichiri Films zaasa nangban yiŋga kpe ka ti yɛn zaŋ ka niŋ a marhabi kana program ŋɔ zuɣu. Dini n-nyɛ Asafihili saha program ŋɔ zuɣu kpɛrikpɛritiba Asafihili nima sinii pala Di yɛla kam din kɔhiri ka bihiri Dagbanli movie industry maa puuni Naawuni gaafara program ŋɔ zuɣu ka ti mali li tira ka a diri anfaani. Zuŋɔ dabisili ŋɔ m pun yɛli ya anfaani pam nyɛla din beni ka a yɛn di domin zuŋɔ dabisili ŋɔ ti daa niŋ program n zali soli some time ago n tiɛha di ku gari yuuni ti ni daa n niŋ li. Naawuni gaafara zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ti laɣim na ni ti ti bahi n qualify lala program ŋɔ maa n zaŋ ti a. N zali li kpe ka puhi ka paɣa ŋun kam mali nuu timbu program ŋɔ ni tuuli nyɛla ŋun yɛn puhi ka paɣa Progress Fast Food. Progress Fast Food maa bɛ nyɛla ban niŋdi bindiri maŋa pam m mali tira ka bɛ bindira mali alaafee pam zaŋ ti a. Binshɛɣu din gbaai fried rice, jollof, plain rice ni mixed salad nim ŋɔ zaasa nyɛla bɛ ni mali shɛli a ku chaŋ Progress Fast Food. A yi yaɣi Tamale Bolli paaki palli ŋɔ zuɣu n chani Chɔɣu round about pali shɛli din ŋmaligiri kpɛri forest maa Naawuni gaafara a ku kpe nimaani a ni nya bindira balibu kam zaasa a ni bɔri n-nya. Di tooi bela ti ni zaŋ bɛ taachi n-zaŋ ti a na ka di nyɛ progress fast food. Yes, Naawuni yɛla paati alahiri shɛli din kanna zuŋɔ alahiri ŋɔ kana alahiri shɛli din kanna m-bala ŋɔ maa ti nyɛla ban mali amiliya. Yes, lala amiliya ŋɔ maa ŋuna n valimi ʒi man gba ku valimi ʒi domin tuzo paɣa ka bɛ niŋ amiliya to din kuli nyɛ shɛli m-bala ŋɔ maa Alhaji Yakubu yɛm ka daa yɛn niŋ Tamale Nima fɔŋ m-bala ŋɔ maa Yakubu Mariam ka bɛ daa lo amiliya zaŋ ti bihi ba piri he knows why so ti ni kuli nyɛ paɣa yiŋ nim maa so lala amiliya ŋɔ maa ŋuna n-valimi ʒi so ŋun daa amiliya m-bala ŋɔ maa so n gahiri ni o booni sokam yiri a kana ti tabi sɔŋ ka di yɛn chaŋ shɛm yes ninvuɣ shɛba ban daa doli Suhuyini Drama Group Di baa bahindi Radio Savannah daa mali program shɛli ka bɛ pii yuli boli lala program maa Baatooro. Ban daa doli lala program ŋɔ maa zuŋɔ dabisili ŋɔ ti mi ma zaɣa pam. Ninvuɣ shɛba ban daa niŋdi li maa puuni yino m mini o pɔhi ni yooi taba zuŋɔ dabisili ŋɔ. M pun yɛla tuuli maa ni m mini o pɔhi daa pun yooi taba di ku gari yuuni zuŋɔ ka ti daa gbaagi alikauli ni ti yi ti nya saha ti mini o ni bahi tuɣi ti daalizama. Ti daa di alizama pam ti kpɛri nimmɔhi puuni ni ka saha daa bi saɣi ti ti, ka ti daa gbaagi alikauli Naawuni gaafara zuŋɔ dabisi ŋɔ ti yɛn palila lala alikauli ŋɔ maa. Lala niri ŋɔ maa o yuli m-booni Osman Abdallah Kulchiri ɛhɛn a gbaaya ɛhɛn ka pam lee mi o m-ba Fulani zuŋɔ dabisili ŋɔ o kpɛna ka ti mini o pɔhi yɛn yooi taba. N tiɛha m ba Fulani nyɛla ninvuɣ so ŋun be Dagbaŋ kpɛrigu puuni ka di yuui pam. Hali niriba pam daa bɔhiri ni bɛ baŋ din shɛli kum whether Fulani n-nyɛ o bee Dagbana n-tiɛha ti tuuli ʒii maa aa ni ti daa pun buhi buhi ka o daa tonto n-teei li no Dagbani n-kuli do n-tiɛha o ku bɔhi ni but anyway ti yi kuli diri fiila maa kanna din kam tu ni a baŋ zaŋ kpa o polo Naawuni gaafara ti nyɛla ban yɛn che ka a baŋ. M ba Marhabi. Ngoya. Tira di ti alizama n zali soli ka bi tooi n naali. Naawuni gaafara zuŋɔ dabisili ŋɔ ti lahi labina ni ti ti tuɣili. Ti mi daa ku dimi m-pa kpɛna di binyɛri shɛŋa ni. Di baa bahi n nyɛ maŋmaŋa a ni niŋdi binyɛri shɛŋa ka di mali naŋgbankpeeni pam niriba sani. To tuuli n na ku bɔrimi ni ti kpe a tuma puuni apart from acting tuun din ka a tumda. To Ti paɣiri Kpiɔŋlan Naawuni ni o ni ti ti saha shɛli ka ti ti nyɛvili ni alaafee ka ti lahi kana ti ʒini tin ʒiini shɛli ŋɔ maa. Yɛlimaŋli, di viɛli pam a ni bɔhi shɛm maa. Apart from acting, acting din nyaaŋa n tɛha n lahi tumdi tuun shɛli din kuli nyɛ n tuun kpani nyɛla Karimba n-nyɛ ma. N wuhirila shikuru. Shikuru dini m-bɔŋɔ? Saha ŋɔ m bela Al-Markaziya Islamic JHS. Di bela Zogbeli. M ba ti tuuli ʒii maa ti daa di fiila n-kpe a ni pili shɛm ni at a point dahima ni daa kana shɛm a zuɣu but all the same ka a mali li wuhira hali ti tooi nya classroom ka a wuhiri bihi ka yuusiri laptop ni projector wula ka a niŋdi n-yuusiri li? To di viɛli pam. Di ŋmanila kamani m mini a ni kuli ʒi kpɛŋɔ ŋɔ n yi bɔhi a bɔhigu Abdulsamad a duu a yi kpe a yi yoogi a dundoli dundoli maa labirila yaɣa dini a yi zaŋ saafe tim saafe maa yaɣa dini ka a yi kparigili labisi nuzaa polo bee nudirigu ka a yi kpe a duu a garo zala a nudirigu polo bee a nuzaa polo ka di zaya maa mini a yi kpe duu maa ni hali din kuli nyɛ a duu maa a yi kpe duu maa ni hali a yi kuli pɔbila a nina binshɛɣu ka a ni baŋ kaman garo za yaɣili yaa kaza bee ka lala eh di zuɣu lala n nyɛli ka Naawuni tiri o pini a gbaaya di zuɣu lala kompiuta zaŋ wuhi ni kompiuta bee projector zaŋ wuhi shikuru bihi ni bin bɔni ŋɔ maa din zaa di nyɛla Naawuni pini ka o zaŋ ti ma ni di mi ni niŋ shɛm nyɛla ni yɛli ni Naawuni pini maa Naawuni niŋ ma la katari ka n bɔhim li ni bɔhim li maa ka Naawuni zaŋ li ti ma pini ka n baŋ li To zuɣu ni baŋ lala kompiuta ŋɔ maa di ni su tooi mali n tumdi tuun shɛli kam ni bɔra. Di zuɣu a yi kana ti tum maa a ni nya kadama lala kompiuta maa ka n shiri mali wuhira. Mi ni wuhiri li shɛm kamani a yɛli ni projector maa, ma projector maa di ŋmaa bɛ yɛn ni sini nyiri vɔɣila. Ɛhɛn a yi connect la lala kompiuta ŋɔ zaŋ ti projector ŋɔ maa to a lee ŋmɛri binshɛɣu kam kompiuta maa puuni ka di yirina projector maa ni m-paandi dikpuni maa zuɣu ka bihi maa nyari li. To di nyɛ shɛm m-bala. Ba to ti lihimi sinii puuni sinii shɛli daa yina lahiʒibu lahiʒibu ka a ba moto di puuni moto maa ka ti na ku mali wɛsira ka a lahi duhi loori di puuni hankali bi deeri lala binyahari ŋɔ maa. Chɛ ka hankali deeri. Chɛ ka di deeri, chɛ ka hankali deeri. No a ni tum ba moto ka tom duhiri taxi ka niriba be dinni. A ni bɔhi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa pa a ko m-bɔhi lala. To a ni bɔri ni yɛli hali bɛ daa yihi lala filim maa chaŋya hali ni Ankara polo ka Ankara nim daa nyɛli ka TV station shɛli was it Joy n-daa bala bɛ daa kuli yihila cameraman ni director bɛ niriba ata n-daa nyɛ ba ka bɛ kana ya ŋɔ Tamale ŋɔ ka di nyɛla n zuɣu ka bɛ kana ni bɛ kana ti shiri niŋ ma interview m bɔhi ma nyɛ nyaa mani n shiri bari moto maa bee mani bee ka mani bee mani n duhi loori maa bee ka mani Bɛ maŋmaŋ nini daa nyaya, domin m mini ba daa n daa ba moto maa ka bɛ nya. Bɛ daa kuli zaŋla bɛ kamara, kamara daa bɛ daa yusirila kamara ka kamara maa bɛ baɣili o moto nyaaŋa ka n zaŋ moto maa chana ka o be n tooni n kpa ma n feesi ma ka n bari moto maa n daa baɣilila Abdulbasit nyaaŋa ka chana bɛ ŋmaali hali ka zaŋ kamara shɛli din yiɣiri zuɣusaa la pahi m bo ka yi booni li drone n zaŋ li pahi. Di zuɣu di zaa daa beni, bɛ daa ŋmaaya ka nya ban maŋmaŋ nina ayi daa nyaya. Ka bɛ lahi zaŋ loori ka n lahi duhi loori maa ka bɛ nya. Di zuɣu di pali kaman Recently m mini Baasi daa diri fiila ka o ti yɛli yɛltɔɣa shɛli n-ti a lala dini maa ti zaa daa zula nyaŋ noo hankali shiri ku tooi deei li. O daa buɣisiya ni dahin shɛli a mini o daa be Ankara from circle ni ka a ku tooi direction ku zuŋɔ hali ni kpunkpaŋ daani. Ankara mi a yɛn yuli ti yɛn zahim Ankara ŋɔ n tiɛha every 3 months taɣibu taɣirila tiŋ maa ni ka a ni mi di soli shɛm ti ni tooi kpuɣili ni kaman di niŋ yuun gbaliŋ ka a ti tooi chaŋ nimaani ka na mi soya maa kaman m ba bee a yi zaŋ ashili shɛli bahi ka di yɛra. Abdulbasit ni yɛ yɛtɔɣa shɛli ki di nyɛ kaman naŋgbankpeeni ŋɔ maa. M mali n yili kpɛrilan so Mister Alassan ka o be Bilpiɛla tuu gbuni shee ŋɔ Sakurulan yiŋ m-bala maa. A yi kuli chani ti miriti Bilpiɛla tuu gbuni a nuzaa zuɣu ŋɔ yili shɛli beni transformer maa a yi kuli yaɣi transformer maa n-tɛha poli shɛli daa beni ŋɔ ka bɛ zali stores n gba ni bɔhi bɛ mɛri yili nimaani a yi kuli yaɣi lala yili maa bɛ yiŋ maa m-paya Mister Alassan o gba daa nyɛla teacher n-tɛha m mini o o gba daa be lala chandi maa puuni doo hali ti ni daa chana Mister Alassan daa ti yɛli ma ŋɔ ai Afa Naawuni zuɣu ti chani shɛli ti ni chani ŋɔ maa doli ma na doli ma na di zuɣu n daa kpuɣi ba la from circle ka ti chana ka n wuhi ba yi nyɛ ti ni chani shɛli din paai kpɛ ŋmaligimiya kpɛ. Ka bɛ ni ni soli ma mali doli ya ni, ka bɛ ŋmaligi dola, ka ti ku chana, ka bɛ ti ni o, ni ok, ni soli mali ti chama. Lala ka n daa zaŋ ba chaŋ hali nti cross from circle, ka n zaŋ ba chibi so shɛli beni railway line maa ni doli, zilijina maa ni doli shɛli polo maa. Pali shɛli beni, lala pali maa ka n daa zaŋ ba doli hali nti yi Graphic Road. Lala Graphic Road maa dini n-yi Accra, bini ŋɔ Kingsway, di yuli Ghana House n-chaŋ hali ti to Kaneshie. Lala soli maa, lala pali maa, dama Graphic Road. So lala ka n daa zaŋ ba chibi hali ka ti yi Graphic Road maa, ka n zaŋ ba chaŋ ti baɣisi kɔɣili maa, n zaŋ ba lala hali ni Kpunkpaan daani. Ti ni daa paai Kpunkpaan daani, luɣ shɛli polo ti ni daa, du shɛli ti ni daa yɛn chaŋ ti kpe maa, bɛ daa bi biliivi kaman ni tooi zaŋ ba chaŋ ni, ka n ba ku doli ya ma na, ka ti chana ka n ti yɛn ŋmaligimi ya kpe, ka chana ka lala ka n daa zaŋ ba nti paai na dundoli maa ni ka kpahi Salaam alaikum, ka o saɣi duu, wa alaikum salaam tillah. O ni ku saɣi o bolila n yuli. Di saha ka n yaba mi saha n bɔri o yɛn yaba ka o ni oi! Afa biri ŋɔ maa pa alaafee m bala, mali alaafee m bala, mini a ni kanna n niŋla shɛli, a nyami ka n vali tim, man bi vali tim. Ehe, to zuɣu din be di m bala. Ok, m ba ti lihimi a yi be karim zɔŋ ni, a shikuru bihi wula ka bɛ yɛra? At a point na mini paai ka bihi maa zu nyaaŋa ka a wum li bee wula n-nyɛ bɛ perception about a ni niŋdi binyɛr shɛŋa? A ni di boli ni tiri a niŋ film shɛli lahiʒibu lahiʒibu la, lala ka di nyɛ li zaŋ tiba shɛli ni bɛ lihiri li mi ka di ŋmani lahiʒibisi. Domin ni wuhiri ba maa, m mi wuhi ka yɛli yɛtɔɣ shɛli bee ka buɣisi binshɛɣu zaŋ ti ba. Ka ni buɣisi binshɛɣu maa ka bɛ nya di ni neesim hali ka bɛ kaman ka bɛ bɛ maŋmaŋ kaman wula ka ni di lee yɛn sɔŋ li ti ba ka bɛ baŋ li. A gba alaha bɔ? To kaman Afara ya Naawuni yi liri yaɣ yiŋga, o yuurila yaɣ yiŋga n-zaŋ bahi. Di zuɣu nina ŋɔ maa din liribu ŋɔ maa bela di ko ka che hankali maa ni tumdi tuun shɛli. A gba yaa, hankali ŋɔ maa mi n-nyɛ daadam, pa nina ŋɔ maa. Dom hankali maa nyɛra, nina ŋɔ din nyɛla kaman diɣi laasabu ka hankali maa nyɛra be puuni ka doli nina maa nyɛra. Amaa hankali maa n-nyɛ din tumdi tuma, pa nina maa. M ba ti na ku be examples maa yaɣi Abdulbasit Kuchiri Adapali m bala ka o nyɛ ninvuɣu so ŋun zali yuli movie industry ni lahabali din ka daɣari mi wuhiya ni kaman a daa kuli ku bela situation ŋɔ maa ni ka zaŋ lala baŋsim maa lu how is it possible? Ok kaman man maŋmaŋ daa nyɛla ŋun shootiri camera ka editira a gba alaabo to di zuɣu din ti niŋ lala maa By that time primary school ka o daa be ni da computer o yi shikuru kana n ʒila computer maa zuɣu n typira so maa mi di tam o daa na pɔrimi o yi shikuru kana saha shɛli bɛ yi kpihi computer maa zali ka kuli niŋ kaman baɣa kanimi ka ʒiya n ti yɛn nya ka o kana ti nyo computer maa ni niŋ saha shɛli o kanimi o kpahindimi o ka o nyo computer maa o yi nyo computer maa ka n nya ka yɛltɔɣa shɛli muɣisi o ka n guide o biɛla A ti yɛn nya o ni chaŋ shikuru ka bɛ ti wuhi o binshɛɣu la, ka o gba zaŋ li ʒiya ka dihira n-taipira n-sabira n-sabira nti yɛn ka o sabi o ni bɔhi binshɛɣu la n-zaŋ niŋ kɔmputa maa puuni. A gba daa bi through lala maa ka di daa ku be. Hali shɛli daa mi nya ka ai Mr. Usman n-chɛ ka bia ŋɔ o ni saɣim kɔmputa o ni saɣim ka n ku shina m-bee niŋ zaɣa ni bana. A gba daa bi to through lala maa ni ka m mini o ʒina ka n ti wuhiri o kamara biɛla biɛla zaŋ kamara zaŋ zali gbaami ŋɔ a ni niŋ ŋɔ gbaami ŋɔ ʒini ŋɔ kpaŋ ŋɔ a yɛn niŋ ŋɔ ka a niŋ ŋɔ lala ka n daa ku maa mini zuɣu ŋɔ a di nyɛ kamara ŋuna o yi kpabi ma mi o yi kpabi ma ba hali o bɔri o bɛ zaŋ chinchini o ko yi kpabi ma ka dimsira bee ka ŋmaari kamara ka niŋdi shɛli to di nyɛla Naawuni pini ka di translate zaŋ ti o n ba a yuli nyɛ maŋmaŋa a ni niŋdi binyɛri shɛŋa like a ʒiya ti reflect ka yuli a maŋmaŋa how proud ka a feel about a maŋa? To binshɛɣu kam nyɛla Naawuni paɣibu. A gba alaabo man dee ʒiya ti lihi ma ka lihi yɛli shɛŋa din chana n lihi biɛhi shɛŋa ni be ni kaman ni kaman binshɛli shɛŋa yɛli din niŋdi ba maa di nyɛla kaman Naawuni paɣibu ti ma naan kan ku zaŋ paɣibu mali tira domin ŋun Naawuni di gba mi ni o kaba a gbali o wuhi a paɣibu a gba alaabo yɛlimaŋli Naawuni bi mɔŋ ma Naawuni bi mɔŋ ma binshɛɣu kam ni bɔri ni n niŋ ka zaŋ hankali zaŋ kpɛ di puuni Naawuni yoori li mi ti ma ka n lihiri li ka di ŋmanila kaman n kuli lihiri li mi ka tumdi ni tum kaman a ni lihiri vidiyo shɛm la lala ka n lihiri li ka tumdi di mi nyɛla Naawuni pini n-nyɛ li ka o zaŋ di zuɣu di yi niŋ binshɛɣu kam m paɣirila Naawuni Naawuni ka n labisiri paɣibu maa mali tira M ba chɛ ka ti pa kpe waazu yɛtɔɣa ŋɔ ni zi niriba pam beni hali hali bɛ dina bi paagi a dini ka bɛ give up biɛhigu puuni hali ka niriba pam mali bɛ dina m-maandi bara but a situation maa nyin daa bi give up hali ka chaŋ shikuru. n-chaŋ university nti tum lahaʒibisi university ka yina ti leei teacher. Teekim ti tuui a shikuru a university. Ni pili shikuru shɛm bee? Eh? Ah, ma ni yɛn pili shikuru, n pilila shikuru Nuria Islamic Arabic, Nuria Arabic and English School, Afa Basha karim m-bala maa. Eh? By that time maa ti daa bela n yab dakpɛm yili shee ŋɔ maa, nimaani ka ti daa pilli. Nimaani ka nimaani ka man pili eh, karim maa. Eh, lala ni yɛli ni n yab dakpɛm shɛli eh, lala fɔŋ maa, lala yili maa n yab digi chaŋ yili n di be kula Dagban dabba fɔŋ shee maa. A gba laa nimaani ka ti pili ka man pili eh, n shikuru baŋsim n zaŋ lala hali ka ti kuli kuli bili piɛla. So bili piɛla maa ka ti kuli n be hali ka nimaani from primary to primary 6 then from middle school from middle school maa middle school form 3 ka n zani nimaani ka daa yi n labina Zobiɛli middle mixed so Zobiɛli middle mixed maa that was 1983 1983 maa ka n daa chaŋ Nobisco so Nobisco from 1983 to 1988 maa mi yuma anu n bala maa ka n daa sabi nimaani ka yina to ni daa yina yɛlimaŋli n daa ʒini yiŋ paai kamani yuun muni ka bi lahi chaŋ shikuru Din nyaaŋa ka n ti lahi chaŋ ti niŋ ti course shɛli daa beni ka ti booni RAC Stage 3, Royal Society of Arts n-tiɛha tinim ka bɛ daa kuli zaŋ li pili Tamale ŋɔ, Northern Region ŋɔ, bɛ ni kuli start li kpe ŋɔ tinim ka bɛ zaŋ li pili ka di niŋ lala course maa for 2 years ka daa sabi. To sabi maa nyaaŋa ka n daa niŋ National Service. So 1992 ka n daa chaŋ training college. So 1992 ni chaŋ training college maa 95 ka n complete ka yina as a teacher. To ni daa yina first bɛ daa tuhimi post maa Savelugu district. Tiŋ yuli booni Kpachilo. Kpachilo maa ka n daa chaŋ nti wuhi nimaani for one year ka daa lan labina Tamale. N daa chaŋ Ulumu Diiniyat. Ulumu Diiniyat maa bela Tamale Water Works soli nimpolo ka di be. Ka n daa wuhi nimaani from 97, 98, 99. To 99 maa ka n daa tuui chaŋ university maa. To ni daa chaŋ university maa 99 maa, 2001 ka accident ŋɔ mi niŋ. So n daa break shɛm m-bala maa. To accident maa ni daa niŋ ka n yina ka n yɛn niŋ n ku ʒini. 91 ka accident maa niŋ September eh, October 99 eh, bin daa bompi trade fair dahin shɛli maa eh, maa mi 10th 11th n daa bala 12 13th ka mi accident ŋɔ niŋ. So accident maa ni niŋ lala 19 eh, 2001 ŋɔ maa 2002 nɔ ka n lan lab school n lan lab ti wuhira hali ni daa chaŋ ni ti wuhi Ibrahima ni a ba ni di na mahi pam ni n ku tooi ni man yɛli a ba mani n yɛli ni n ni wuhi ka bɛ ni no di na mahi pam man no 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 bo ka n ʒi yiŋ niŋda ni ʒi yiŋ maa n ka bukaata shɛli n mi tuma n bala man mi nyɛ kaman ni tooi wuhi so Naawuni zuŋɔ na maa Alhaji Aliyu Fikir ka o daa yɛli to ni shikuru din ka n bɔri ni chaŋ man ni chaŋ Almarkaziya Islamic JHS because dini m miri n yiŋa Zobiɛli maa mi n bela Sabonjira ka lahi be Zobiɛli to a mi lihi Almarkaziya maa dini m miri di zuɣu n daa mi kaman n yi be nimaani di nyɛla biɛɣu ni ka n yɛn chaŋ shikuru di yɛla di ku bɔbi ma m mi lahi kuloosi ka yi kuli a a ku ʒi nimaani a lihiri la yiŋa bia kam ni tooi zaŋ ma n kuli so di zuɣu ka n daa yɛn ni chaŋ nimaani o daa chɛ ka n chaŋ nimaani to nimaani ka n daa wuhi 92 maa hali ni 2011 because 2009 n daa lan bɔri ni n labila shikuru maa ka daa chaŋ ka bɛ ti yɛli ma ni n mi daa bi tooi da form bɛ daa pun kɔhi bɛ forms na ka pun pili niriba kpaŋ ŋɔ ka bɛ daa pahi ma suɣulo 2010 ka di ŋmanila n zaɣa yila di puuni 2011 ka yɛn niŋ ni labi ka daa lahi labi 2011 maa nti end 2015 to 2015 maa ni daa yina insha Allah n daa yina with second class upper so a daa kuli lihi ni di nyɛ ni daa nyɛ bro di daa kuli chɛla gba n daa naan kpe first class to ka Naawuni mi ni daa kuli bɔri shɛm m-bala maa ka daa zaŋ second class upper maa zaŋ yina so din ka zaŋ yina ti wuhiri hali ni zuɣu. University maa ni a ni daa be class shɛli maa shɛba daa kuli beni ka ban nina ne but how come ka almost class maa ni so daa bi tooi paasi n-nya ma wula ka a daa niŋ achieve lala dini maa ni? No, a nya ma kamani ni kuli yi Naawuni pini n-nyɛ binshɛɣu kam maa a gba lahi ɛhɛn Naawuni pini n-nyɛ binshɛɣu kam eh, di pala n daa mimi nyaŋ ba a nya ɛhɛn di pala n mimi nyaŋ so and more to the point lala bini ŋɔ maa a yi lihi niriba pam gba daa duna a gba lahi ɛhɛn to amaa di kuli nyɛla Naawuni pini n-nyɛli ka o mali tira Kamani ni kuli yɛli computer shɛli ŋɔ maa, lala computer maa ka n zaŋ chaŋ shikuru maa hali university maa din ka n zaŋ chaŋ ti karim ka sabira n niŋ binshɛɣu kam hali n ti yina. Ni daa chaŋ university maa ah ni chaŋ exams maa sabbu lecturers maa na yɛli ma ni ah ni bo ka n yɛn zaŋ sabi bɛ daa tɛha ni n yɛn use la braille ti nintarimi maa bɛ ni mali bini kuhira pupupupu ka n yɛli ba no ya maa n bi bɔhi na ya ka dini ka n yɛn zaŋ ni ka bo mɛ ya yɛn use la computer bɛ ni ah ni computer ni wula ka n yɛn niŋ n type. Di saha n mi daa gbubila n kompiuta ʒini maa ka n nyo kompiuta maa. Ni ku nyo kompiuta maa ka sabi. Welcome to UEW. UEW maa means University of Education Winneba. So ni ku sa welcome to UEW ka zaŋ wuhi lecturer ka ooo di saɣi di saɣi di saɣi. Ah di zuɣu ti ni daa kuli yɛn sabi ka bɛ bɔri ti o ni pɔi wula ka ti yɛn because bɔhisi maa ti print li mi niŋ gbana puuni. Wula ka maa din ŋɔ yi yɛn niŋ shɛm nyɛla yi ni tooi lɛbigi li soft copy lee zaŋ insert ti ma ni n computer puuni. Di saha so bɛ ʒiya karindi to amaa maŋmaŋ yi karindi bɔhisi maa ka niŋ wula ka labisiri bɔhisi maa. So daa ka bɛ daa niŋ ti ma ka n labisi bɔhisi maa. Naawuni yiko ni ka n daa nya nasara insha Allah ka bɛ daa kpuɣi ma. Di niŋ alahiʒibu lala ni o ka di niŋ gba lahiʒibu di mini o explain maa zaa yoli still lala n na ku bala ŋɔ maa ti mini ba fulaani pɔhim nyuuri taba ŋɔ maa ka so yɛn yɛli ni anfaani pam nyɛla din yiri o sani ti mi o kpɛla ŋun maŋ yɛltɔɣa ti daa pun yɛli lala interview ŋɔ maa ti daa pilli mi di ku gari zuŋɔ yuuni ka daa bi tooi naai li zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ti kana ni ti ti bahi naai n tiɛha ti ni na paai saha shɛli ŋɔ ti ni vooi kom biɛla ka labina ti labina ka ti bahi kpe nimmohi maŋmaŋ puuni di zuɣu di chaŋ shɛli ti ni labina Asafeeli Saawuni TV. O chinchin birichim, yin yaa bɔri chandi ka dagbuligi zaɣisi, dayuɣu bɔri ka di chi tali, teebuli mi bi kpɛri voli ni, daɣu yi yuui kuligi ni ka wula, di ku tooi lɛbigi nyɛbiga. Ɛhɛ so ni chaŋ bomma maa ni neesim ka n gbaai so this time man nini neeya pam ka man yɛn zaŋ ya mi tabili m maŋa ka ti niŋ bin kara yiɣi. Kana ti yɛltɔɣa gba ni taɣi. Walla! Aba! Samar Koshe. Abdul Samar Koshe. A ni kuli chaŋ ha n-kana ti ku bɔri m-bɔɣiri a maŋ gindi yi ŋɔ, ka bɛ mi a samaru ka a ka ti ni a yu sama kusi, ashe sama koshe. Samar koshe. Samar koshe. Samar koshe. Baba, o mooni jiŋli. Yɛlimiya ni m beni daya. Ba da bi dara di puhirimi. To naa ni saɣiya. Yin zige. Suɣa bee zige? Aai n zo zige. Ka tom boli ni ŋɔ ni pali sayin bee sampani? Sampani. N kuli nyɛla mabiri bɔnna ka a chaŋ n kara ka a niŋ daba ayi ka ku tooi boli sampani yuli. Zɔri, a mini ban ʒiya ŋɔ piribu gbuni ka a yɛli ŋɔ bee mani? Ye kaman so yi yɛli ti kaman a ni yɛli ti shɛm ŋɔ, di so piribu gbuni. Mani? N yaba, a ti lahi nya ti ka yɛli ti la, ti mi na yɛn malila taba. O malila kunya. Ka wuya ka a bi daŋ yɛli ma? Karimbɔŋɔ maa yaa, n daa bi kpe ŋɔ, chɛ ka n nya biɛla. Dim suɣulo bɔ ka a ʒiri ŋɔ? A yi di saɣi ma n naan suuga, n naan suuga nya. Din do kantɔŋ dapali samari yi Tamale kuna nti yɛli ni sokam bahimi kali ka dolo ni o ʒila ni neesim na din ka bɛ boli samari kooshe 1 and 2. A mini pa ni chani maa, ŋun bi nya waligimsim shɛli din yi o. Wui, n liiga maa 2 million bala, 2 million. Yaba hali dee boofuudu samari bi zaŋ niŋ n ŋɔ ni ka n yihili gba ka kpam beni. Ka bɔɣa ʒim mali ma na. N ʒila neesim na m pɔi a yɛn so jinjam a sirigili mi niŋ. Di dana ka a danli ka di dana ka a danli ka yi daani taba. A nyɛla bo di nyɛ ninneesim maa. Ai naa ka a bu naa ka a bu. Ka pa a ni di yaagi a noli yɛli ŋɔ, ka a nya ni di yɛn ŋme a nyɔɣu ni ŋmɛli. Samari Kooshe 1 and 2. Ŋuni n-tiri ma suhudoo, ŋuni n-tiri ma suhupiɛlli, ŋuni n-tiri ma n niŋgbuna yɛli bɔra, n yi ti ka suhupiɛlli, n nyarila o sani. Di zuɣu a gba lam o nya n-nyɛ suhupiɛlli shɛli o ni yɛn ti a. Lambu Progress Fast Food. Kum yi mali a ka a piriti a puli, amaa ka a niŋdi maa, a wumya bebo. Saha shɛŋa ti ni daa yi diri bindira puli kpaŋbu zuɣu la yaɣiya. Pumpɔŋɔ di kpalim nyɛla bindiri shɛŋa din yɛn ti a alaafee, ka tom chɛ ka a wum nyaɣisim din ka ŋmali. M mabia, a gba kpe neesim ni bee a na be zimsim ni, to chɛ ka n nyahi ti kum ŋɔ. A mi a pun lam Progress Fast Food bindirigu bee? To guui chaŋ ni pumpɔŋɔ nti nya lahiʒibu ŋɔ. Bindira payapaya nyɛli ka a yɛn pari gahim. Bɛ mali fried rice ka di chani ni kpaŋ nimdi. Jollof gba nyɛla din beni ni plain rice with vegetable sauce. Bɛ lahi mali banku mini okro stew, banku mini tilapia. Salad balibu kam nyɛla din beni n-nyɛ vegetable salad bee salad mini gala ka a bɔra, salad mini gizzard, salad mini liver. To chɛla bee a bɔri ni bɛ laɣim di zaa, din ka ti boli mixed salad, di zaa beni. Ka a di bɛ bindiri suma ŋɔ, ka tom pii lama leei balibu kam a ni bɔra n-zaŋ maligi a lɔŋ. Yaɣimi Tamale bolli paaki palli ŋɔ zuɣu chani Tɔɣu Roundabout. Nudirigu zuɣu pali shɛli din ŋmaligiri kpɛri Forest la, a ni nya Progress Fast Food nimaani bee ka a boli ba on 0244 80 7444. Progress Fast Food, bindiri suma, jilima, ladabsi ni sabita n-nyɛ bɛ daantali kpiɔŋ. N kpɛrila ti kuli ba. Bɛ ni biɛɣu kuli, o diri ŋɔ niŋ ma yaɣisi pam. O chinchin birichim, yin yaa bɔri chandi ka dagbuligi zaɣisi, dayuɣu bɔri ka di chi tali, teebuli mi bi kpɛri voli ni, daɣu yi yuui kuligi ni ka wula, di ku tooi lɛbigi nyɛbiga. Ɛhɛ so o ni chaŋ bomma maa ni neesim ka n gbaai so this time man nini neeya pam ka man yɛn zaŋ ya mi tabili m maŋa. Ka ti niŋ bin kara yiŋɔ. Ka ti yɛltɔɣa gba ni taɣi. Walla! Aba! Samar Koshe. Abdul Samar Koshe. A ni kuli chaŋ ha n-kana ti ku bɔri m-bɔɣiri a maŋ gindi yi ŋɔ, ka bɛ mi a samaru ka a kaata ni a yu sama kusi. Ashe sama koshe. Ka samar koshe. Samar koshe. Samar koshe. Ba, o mooni jiŋli. Yɛlimiya ni m beni daya. Ba, di bi dara, di puhirimi. To naa, ni saɣiya. Yɛn zigɛ. Suɣa bee zigɛ? Aai, n zo zigɛ. Ka tom boli ni bɛ ni pali sain bee sampani? Sampani. N ku nina mi bɔ na ka a chaŋ Ankara ka a niŋ daba ayi ka ku tooi boli sampani yuli. Zɔri, a mini ban ʒiya ŋɔ piri o gbuni ka a yɛli ŋɔ bee mani? Ye kaman so yi yɛli ti kaman a ni yɛli ti shɛm ŋɔ, di so piri bi gbuni. Mani? N yaba, a ti lahi nya ti ka yɛli ti la, ti mi na yɛn malila taba. O malila kunya, ka wuya ka a bi daŋ yɛli ma. Karimbɔŋɔ maa yaa, n daa bi kpe ŋɔ, chɛ ka n nya biɛla. Dim suɣulo, bɔ ka a ʒiri ŋɔ? A yi di saɣi ma n naan suuga, n naan suuga nya. Di lo ka tɔŋ dapali samari yi Tamale kuna nti yɛli ni sokam bahimi kali ka dol o ni o ʒila ni neesim na din ka bɛ boli samari kooshe 1 and 2. A mini pa ni chani maa, ŋun bi nya waligimsim shɛli n yihi o. Wui, n liiga maa 2 million m-bala, 2 million. Yaba hali dee boofurooto samari bi zaŋ niŋ n ŋɔ ni ka n yihili gba ka kpam beni. Ka bɔɣa ʒim mali mana. N ʒila neesim na m-pɔhi a yɛn so jinjam a sirigili mi niŋ. Di dana ka a dan li, ka di dana ka a dan li, ka yi dahindi taba. A ni yɛli bo, di nyɛ ninneesim maa. Ai, naa ka a bu, naa ka a bu. Ka pa a ni di yaagi a noli yɛli ŋɔ, ka a nya ni di yɛn ŋme a nyɔɣu ni ŋmɛbu. Samari Kooshe 1 and 2. Ti na ku be soli maa zuɣu asafeeli saha ka a na ku bo ŋɔ ni NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaa sa m pun yɛla yi ti mini m ba Tooka ti mini o na ku n-gbubi alizama ŋɔ ka suhi ya ti pam ni bi so m ba Fulaani di baa bahi ni ninvuɣ shɛba ban daa doli Baa Tooro on Radio Savannah ŋɔ Naawuni gaafara zuŋɔ dabisili ŋɔ ti miri o pɔhim yuuri taba ka o teeki ti turi o biɛhigu puuni n-tɛha binyɛr shɛŋa din chaŋ chaŋ ka yɛli ti lahiʒibu shɛŋa din niŋ niŋ. Tɔ! Ti ni lihi lahiʒibu maa ŋun bi nyari lahiʒibu o kul yɛlila kaman binshɛɣu din kul nyɛ normal biɛhigu puuni saha shɛli kam zaasa ka o niŋdi li. But man ŋuna di mali ma lahiʒibu pam. N kul mi ni a gba di mali lahiʒibu ya so o zaŋ o suhu m ba tiri na be ti yɛltɔɣa puuni ti lihimi computer kaman bia wurim computer n-sɔŋ bee nyin maŋmaŋa a ni tooi wurim computer bee ka fix computer. Okay, ma laptop din di pun nyɛla di laptop ka a yuuri ka niŋ la ka daari kpabira bee to amaa ti mi computer shɛli ka di nyɛ tower bee bimbo desktop nim ŋɔ din kuli nyɛ zaɣ kara kara ka bi mali tamla ka di mali monitor ka mali system unit ka mali keyboard bimbo nim ŋɔ maa Naawuni gaafara n tiɛha a yi kuli wurim a yi kuli zaŋ keyboard system unit bimbo ŋɔ n kuli zaŋ di zaaha zaŋ n niŋ kpaali ni na n ti yihili zaŋ zali bee n ti kuli zaŋ zali ka yɛli fix m computer ŋɔ mali malli tam a teebuli zuɣu ti taami n taala minti ata n bee yaa minti anu n taala minti ata n yɛn fix la di zaaha zaŋ zali n yɛn zaŋla monitor maa system unit maa keyboard maa di binshaɣu kam hali speakers ka a yi bɔra nyin zaŋ pahi ma Naawuni gaafara ni connect di zaaha ta a yi bɔra ka n nyɔli a yi bɔrila yila ni bee wa na wa ka n ŋmɛ yila maa na ka a wa di zuɣu ti chɛri shɛm bala maa Maa kula computer. Computer. Like ka a ni tooi kuli insert mouse, keyboard, wayanim zaa din be be di puuni n connect ti power binshɛɣu kam. Ni yɛra ŋɔ maa a yi bi ti yɛda to nyin bom dabisili n ti lahi ʒili maa ka zaŋ computer ti zaŋ zali ma kamara kamara nim ti mali ka ka n fixili ka a nini nya ka sokam di nya ka di shɛhira pahi. M ba a biɛhigu puuni a mi NGO shɛba na mi approach a ka a mini ba niŋ project? Ok, maa mi ti malila ti nintarimbi laɣingu ka ti gana ti booni li GBU, Ghana Blind Union. A gba alaabo. To lala GBU ŋɔ maa ti mini NGO shɛba daa beni ka ti booni ba ADD, Action on Disability and Development, ban daa beni. To lala ADD nim ŋɔ ban daa tooi sponsor ti bɛ ni daa niŋ shɛm nyɛla Bɛ daa chɛmi ka n laɣim nandaamba. Nintarimba daa be bɛ puuni, ka lan chɛ ti mabihi ban nyɛ kaman gbariti la ni ti mabihi ban nyɛ biriti. To bannim ka n daa laɣim. N daa tireeniri ba mi. N daa tireeni ba shɛm nyɛla, n daa wuhiri ba la actibu. Ka acting maa ka di nyɛla ti daa wuhirila, ti daa neerila salo ni zaŋ kpa kaman nandaantali polo. A gba alaabo. Zaŋdi kpa din bi tu ni ti gaŋdi nandaamba shɛm, din tu ni ti zaŋ nandaamba pahiri ti biɛhigu ni shɛm, to din nim maa zaaha ka ti daa n daa yi trainiri ba ka ti gindi tiŋkpansi n-tooi n niŋdi lala drama maa n-wuhiri n kpɛriti lala kpɛrigu maa wuhiri niriba zaŋ kpa kamani nandaantali puuni ni binshɛɣu din tahi ni din tu ni ti guri ti maŋ shɛm ka chɛri lala maa. Okay. Ka a field mi GES, is there like any point ka bɛ na mi motivate in any way to extra effort shɛli a ni put on maa? Ai, GES bi baŋ a mi bi mi ni niŋdi binshɛɣu gba bee? Yɛlimaŋli ku zani a yɛrimi a gba laa GES a bi mi a mi bi mi ni niŋdi binshɛɣu bee? Hali yi yɛli muɣisi shɛŋa din paai ti ni GES gba sometimes Naawuni zuɣu di pa yɛli bihi n nyɛli a gba laa to amaa ti mali ninvuɣu shɛba kamani a yi chaŋ office maa ni ka lala niriba maa Naawuni gaafara bia nya di nyɛla a zaŋla problem problem na ŋɔ insha Allah bɛ ni tooi yi n-zani a malila problem yaɣa ka bɛ sɔŋ a ka problem maa solve amaa ban maŋmaŋ tooi ku nya kamani zaɣili ŋɔ o nyɛla nintarima ka niŋdi ŋɔ bee o mali baŋsim ŋɔ bee o niŋdi ŋɔ chɛ ka ti nya nyaa bɔ ka o ni tooi niŋ sɔŋ ti biɛhigu maa puuni ka di tooi chɛ ka maybe ka di kpaŋsi zaŋ chaŋ bɔhimbu ni wuhibu polo lala ŋɔ mini ba na ʒi n-tɔɣisiri polo naɣila maybe yɛltɔɣa shɛli problem shɛli ka n ti mali ka zaŋ chaŋ ka bɛ tooi sɔŋ ma ka lala problem maa solve. Ka gomnanti maŋmaŋa ti tooi nyɛ saha shɛŋa ka bɛ advocate kamani ninvuɣ shɛba ban nyɛ nandaamba di bi wuhiri kaman bɛ malimi bara bee bɛ give up still bɛ na tooi ku achieve bɛ ni bɔri binyɛr shɛŋa. A mi gomnanti gba mi na mi approach a bee any government agency shɛba ka di nyɛla kaman bɛ bɔri ni a leei ambassador n-zaŋ n-zali nandaamba zaa din ku yɛn motivate ba. Lala maa na ʒi n-niŋ biɛhigu puuni. N tɛha din kuli beni ni kuli yaa ni ADD. ADD maa ban din daa kuli nyɛla nandaamba kaman lala association ŋɔ ban daa kuli n su di binshɛɣu kam. A gba alabu a wum bi yuma ADD Action on Disability and Development. So ban tuma daa kuli nyɛla disability ban daa hali man man nandaanta ŋɔ paama ka n paai ba la di puuni. To bi mi tuma daa naaya apart from bana no government agency shɛli man mini ba yɛla ni ʒin kpe tabi ni because n mini ni naan niŋdi binshɛɣu kamani maa mi ka ti group daa Suhin drama group nyɛ ti group to Suhin drama group ŋɔ yɛlimaŋli binshɛɣu din gbaai kamani nyɛrifu tuhiku malaria HIV AIDS ni mɔni ŋɔ maa zaa ti mini Ministry of Health ni daa to din to din ŋuna group maa ka bi approach amaa ka man in person di nyɛla group maa tuma amaa di lee zani kamani lala bini maa ti ni kpɛri binshɛɣu maa di sabbu ka n sabi n sabi ka ti bɔhim li ka chaŋ ti niŋ so din nyɛ shɛli maa amaa man maŋmaŋa bi contract maa ŋɔ ka di nyɛla kamani bi contract maa ni niŋ binshɛɣu. So a ni tooi achieve binyɛri shɛŋa ŋɔ maa zaa no government support NGO shɛba bi support a ka a tooi achieve binyɛra ŋɔ maa zaa ya polo ka a daa nyɛ motivation because bee is there at a point ka a daa feel like giving up? Man yɛla ninsal kam ni Naawuni ni niŋ o ka zaŋ hal shɛli zaŋ ti o. Naawuni nam ma mi ka n nyɛ kaman salo ni nira. A gba alaabo. Di zuɣu ma yi ʒiya saha shɛli kam n suhu tiri ma wula ka n ku yɛn niŋ ka biɛhigu ŋɔ lɛbi, wula ka n yɛn niŋ ka biɛhigu ŋɔ chaŋ tooni, wula ka n yɛn niŋ ka ŋɔ viɛla. A gba alaabo. N ʒiya malila pupiɛlli ni niriba. Di ni mali pupiɛlli ni niriba maa kamani n ʒiya lihiri binyɛr shɛŋa ka di bi chani viɛnyɛla ka ni no di bi tu ni bini yaa ka zaŋ chani ŋɔ. A yɛn n kpaŋsiri li mi. A bi nya ni yaa ye ni daa nya accident maa zaŋ chaŋ di yuuni a gba alaabo zaŋ chaŋ di yuuni ka n labi yɛn yee chaŋla class ka bɛ ni n ku tooi chaŋ ni di na mahi pam man yɛli ba yɛn ni chaŋ bɔ zuɣu n nyami kamani tuma n bala maa man gba ni tooi tabi sɔŋ wee shɛli ka biɛhigu chaŋ tooni n bala maa a gba alaabo Naawuni mi yi zaŋ binshɛɣu ti a eh Naawuni yi zaŋ binshɛɣu ti a ka a baŋ ka lala binshɛli din kana ŋɔ maa Naawuni sani ka di yina a taɣirimi deela a nuhi ayi so a yi taɣi deela a nuhi ayi di saha Naawuni yi chɛmi ka a ku niŋ free a bee ʒiya ka yɛltɔɣa shɛli muɣisi a suhu ni a gba alaabo di zuɣu lala niŋsim ŋɔ ka a ti paai ŋɔ ku taɣimi deei kamani Naawuni n kuli nam ma Naawuni kuli kamani afara nyɛla ninsala di pala bi ti zaŋmi niŋ a gballi puuni a nama bi naagi a nama ni tooi taɣi at any time so man ku nyɛmi din ku kana maa nyɛmi kamani Naawuni nama maa shɛli na kana ti n paai ma maa di zuɣu wula di zuɣu bi tu ni kamani n chɛ ka yɛli shɛŋa labi nyaanga ni ku tuɣi shɛli shɛm di tu ni n tuɣi chɛni la a gba alaabo to dini n-su ni zaŋ maŋa niŋ wula n-dii tuɣi tuun shɛŋa zaa ni tum la ka bi tumdi li ka ŋmaligiri lihiri nyaŋa bee ka viɛnyɛɣili gbaari ma n yi kuli kpe tuma maa puuni Naawuni gaafara din tu ni n tumdi shɛm laa ka n yɛn tumdi ni yɛri a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ a yi chaŋ shikuru nti bɔhi eh n karimba ni taba bɛn di a shɛhira a gba alaabo man yi kpe class n kpe ai A mini kpe class ka so ti ka ti ko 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 a saha paaya yimna lala yimna lala a gba laa bo ni ku din ku tu ni tum tuma shɛm laa ka n yɛn tum ka karim ba tali maa mi konko puuni tuuni kam puuni ka n yi kpe din ku tu ni n zaŋ n maŋa n zaŋ tili shɛm n tumdi shɛm ka di niŋ viɛnyɛla Naawuni gaafara n yɛn niŋ li mi n yaa tarigi ni Naawuni ni baligi tuma shɛm tariga di zuɣu binshɛɣu bi gbarigiri ma biɛhigu puuni because n mi ni kpiɔŋ la Naawuni ŋuni n-nyɛ yɛlli kam zaŋ tima a gba laa to o ni nyɛ yɛlli kam zaŋ tima maa binshɛɣu kam ka yi niŋda m malila hope in Naawuni ka mali tahima ni Naawuni nyɛla ŋun tabiri sɔŋdi ma ka n biɛhigu zaa chani di zuɣu m bi ʒiya ka yɛltɔɣa shɛli muɣisiri ma m bi give up. Zamaatu m malila ti kum shɛli ni n yihiya sinii daa yina ka bɛ pii yuli boli lala sinii maa Anabi Tuuntali ka di daa nyɛ Dagbanli Anabi Tuuntali ka di chaŋ tooni biɛla ka sinii lahi yina Anabi Yusufu ka di gba yɛri Anabi Yusufu taarihi ka di gba nyɛ Dagbanli. Lala sinii dibaayi ŋɔ maa Anabi Tuuntali din yɛri Anabi Mahamadu yɛltɔɣa maa Naawuni gaafara di daa nyɛla bee di daa nyɛla binshɛɣu din yina m ba Fulaani sani. Anabi Yusufu lala sinii ŋɔ maa ka di gba yɛra ti da Anabi Yusufu o gba taarihi yɛltɔɣa ka gba nyɛ Dagbanli. N dihi tabili ni a daa wumdi damli bee a kuli yuli li gba. Ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun daa kpe Dawoniya ni ka di ti niŋ. M ba lala sinii dibaayi ŋɔ maa maybe di yi na mi m-beni gba man na ʒi n-nya bee niriba pam na ʒi n-nya ti niŋ tuuli m-bala ka ti nya lala bini yi polo ka di hankali maa daa yina. Kaman ni yɛla yi tudu ma Naawuni, ninsal yi zaŋ a yɛlli kam zaŋ dalim Naawuni, Naawuni neerila so shɛŋa tir a ka a doli li chana. A gba alaabo. Lala filim ŋɔ maa din kana ti boli li la Bilal ka boli li Maka filim, Maka filim ka pumpɔŋɔ wuhi di yuya 70s maa m-bala maa. Eh? 70s maa m-bala, 1970s maa saha. Di saha Victory ni Rivoli din nim daa beni ka bɛ niŋ li. Din daa kana di daa nyɛla gbengbɛhili. So din kana ka nyɛ gbengbɛhili ka ti kpɛli. Gbengbɛhili maa nyaŋa ti ni ti yɛn nyɛri ti nyɛri li mi ka di nyɛ Arabiya ka nyɛ silimiinsili. So ka n ʒiya saha shɛli kam ni lihiri lala filim maa kaman ka nyɛri hankali shɛli di puuni ka di kpɛri ma shɛm ka n fiili kaman di yuya ni m mabia kam kaman ni yɛli kaman n ʒiya yɛltɔɣa shɛli bela n suhu ni ka n ʒiya kaman di yuya ni m mabia kam ŋun nyɛ Dagbana ka o ni tooi yuli lala filim maa afa ka gba understand ka gba wum li n-baŋ filim maa ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ni di ʒiri hankali shɛli n-chana adiini n-nyɛli musulinsi m-bala maa a gba alaabo ti mi zaaha wum ti daa ti daalifanim ni niŋ ti n-ti niŋ ti bini ŋɔ bɛ waazu puuni bɛ ni yɛri ti Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o taarihi a gba alaabo ti zaaha wumdi li di zuɣu ti ni wumdi li maa ka n ti nya ka lala filim maa ka di nyɛla afanim maa ni yihiri waazu yɛri ti yɛltɔɣa shɛŋa maa dini ka bɛ zaŋ niŋ filim maa di mi nyɛla silimiinsili di nyɛla Arabiya m ma bihi bi wumdi li ka no Naawuni gaafara ni chaŋ shikuru maa ni daa chaŋ shikuru 2011 maa n chaŋmi n ti bɔhim Dagbanli n ku bɔhim Dagbanli maa viɛnyɛla ka kuna ni chaŋ shikuru maa ti bɔhim shɛm di daanfaani nyɛla dini di tu ni che ka di niŋ anfaani a gba alaabo di saha nyɛ n yɛli to di ni yɛn niŋ shɛm nyɛla n yɛn zaŋla filim ŋɔ maa n lɛbigi li Dagbanli a gba alaabo di saha ka n daa bo saha tili so ni bo saha ti filim maa n dolli din tu ni n dolli shɛm hali n ti lɛbigi li Dagbanli a gba alaabo ka n lɛbigi li Dagbanli maa to kamani di pun bɔhi shɛm la Naawuni mi yuya n dapali maa Abdulbasit ŋun mi nyɛ ŋun niŋdi wula ŋun ɛditira ka niŋdi binshɛɣu kam zaaha di zuɣu Naawuni ni zaŋ baŋsim shɛli tima zaŋ chaŋ lala bini ŋɔ maa lɛbigibu polo ni Naawuni ni zaŋ baŋsim shɛli zaŋ li o gba zaŋ chaŋ kɔmputa maa zaŋ niŋ filimsi maa polo ka n chɛ ka ti zaŋ li laɣim a gba alaabo so n yihi dimbɔŋɔ na ka o mi yihi dimbɔŋɔ ka ti zaŋ li laɣim ka di yihi anabi tuuntali na Dagbanli ka Dagbani kam Naawuni gaafara hali ya ka a yi be a yi kuli zaŋ li pa ka ʒiya a yi wumla binshɛɣu din niŋ maa bɛ ni kuli yɛri li silimiinsili shɛm bee bɛ ni yɛri li larigu shɛm bee bɛ ni yɛri li bɛn biɛhili maa shɛm maa lala noo ka di yɛri Dagbanli maa di pala di miligimi ka chɛli di zuɣu a hali a lihi gba shɛli a ni nya ka di yɛri ka sabiri para a kuli lihi a ni nya M ba ti mini m ba sanda pɔhiri a yooi taba ka ti daa buhi Suheen drama group bɛ ni daa niŋdi Baatooro o favourite episode ni daa nyɛ shɛli a mi a gba yɛn piigi a favourite episode Baatooro puuni di zaŋ ka a yɛn pii. Baatooro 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 yuya Baatooro di yuu maa a nyɛ tili ni niŋdi maa man ŋuna yɛlimaŋli man yaa man tuma tooi nyɛla sabbu ka n sabira a gba alaabo di zuɣu man yi lihi kaman binshɛɣu kam ni niŋda man lihi ka ni kuli niŋdi binshɛɣu kam maa di tamla kalinli zuɣu because hankali bela di puuni ka n bɔri ni daadama nyɛli ka wum hankali maa ka di niŋ anfaani zaŋ ti biɛhigu di zuɣu man lihi ka man yi niŋdi binshɛɣu kam man nyɛmi ka di zaaha nyɛ yim. A gba laabo hankali shɛli ni ku bɔri ni a gbaai di puuni maa dini n kpa n zaŋ tima. A gba laabo hankali maa n kpa n zaŋ tima. Amaa yi yɛli ni dimbɔŋɔ ka n daa yuun gari ŋɔ bee dimbɔŋɔ ka n daa yuun gari ŋɔ, din ŋɔ amaŋmaŋ maa di ŋmanila di ŋmanila n dila m maŋ zuɣu maa. A gba laabo dɔn mali ni niŋdi binshɛɣu maa zaa maa nyam ka di zaa ku nyɛ binshɛli din nia kpa di dolisi n daadam taba bee di neegi m mabihi nini ka ti baŋ bin yaa kaza viɛla bin yaa kaza bi viɛla ti doli kpe ti di doli kpe din nyɛ shɛm ni Ok. M ba takari yuli filaansi. A ti karili wala wala ta to takari ŋɔ ti bɔrila sɔrɔ tɔŋ nya. Ka salim vɔɣu. Salim vɔɣu. Ah salim vɔɣu da ya ga ko ko ka dan ka mana a a na ko ke ka te ke dina. Ai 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 ta mala ku baiwa. Ai ka ku baiwa ma to mana mbara ma. Agbaya ko. Eh ka takara ma me ka to bon la turnya. Agbaya. Eh to ka nya bi eh Ka filan bipuɣimbila bipuɣinsi bi yuya ti o yɛla din nima. A tamal abonde abonde beni ya ka yam goro beni ay abonde beni ka yam goro beni yo ma dan kal siya pam eh ba din din kunya chalam bala ma ami ba ti bi ba ka ta ba akite ko akite ko ba beni Ka bo ka sanda daa niŋ ka a bolo sanda kpɛm. Sanda kpɛm sanda kpɛm hal o be suŋo kpɛm o ye bolo sanda kpɛm man ya sanda ya sanda man na ma la shɛli ni n kɔhi sanda yi gba sanda hal ni zuɣu man na bi kɛ o ami sanda o daa liɣiri la n bipuɣinga a binde to daa liɣiri a bundego maa ka suɣuri liɣiri a bunde ka n ti yɛli ka sanda boli ma ni man nyɛla gɛŋa ni gɛŋa n nyɛ ma na di zuɣu hal ni zuɣu n maandi la shɛli ni n labina ni kɛ ka sanda baŋ kaman ka gɛŋa n nyɛ ma n daa yɛli o ni ti gbaagi o ni la o la fɛp zuɣu saa din pana yuun pɛ nyaaŋa o bi yɛn luna tiŋgbani ni inshallah la ka n yɛn niŋ sanda ai ah ah N ba sanda yɛla nya a shia ku kahila nɛma zuɣu. Ah la ka yɛn niŋ N ba ti yuli bi suhuyin drama group yi shɛba beni yi ban daa niŋdila yi shɛba beni ti na kuli nyɛriya di mini daa migrate kpɛna bini visuals ni ba shɛba daa beni ka ti wumdi bɛ yuya ka bɛ yuya du pam ka ti bi lahi nyɛri ba a mi bɛ polo ka bɛ niŋ kpalim kpalim. Suhuyin drama group ti starting with visuals ŋɔ pɔi Okay. ka ti naan kpe audios ni. Okay. Ti piligila video pɔi ka ti naan kpe baatooro niŋbu ni. Video ŋɔ din niŋ niŋmi chaŋ ka bɛ ti ya kama a baatooro di tu ni ti niŋ ba ka radio ni ti naan niŋ bayana ka ti naan piligi baatooro din niŋbu. A gba alaaba ŋɔ. Di zuɣu yɛlimaŋli ti mini ban daa niŋdi maa bɛ shɛba na be bɛ nyɛviya ni to shɛba mi gba lahi ka bɛ nyɛviya ni. A gba alaaba ŋɔ. To di ni nyɛ shɛm m-bala. Di zuɣu shɛba na beni shɛba mi lahi kani. To mi a yi kana ti lihi ti Suhuyini Drama Group pɔi ni Suhuyini tira ti ni yɛn pili ti pilimi ni Biɛhisuŋ Drama Group. To Biɛhisuŋ maa ti mini Mister Sadiq o daa ti nyɛ North Star Director ti mini o n-daa pili li. So di bi chaŋ shɛli ka ti daa pirigi buyi n-daa kana ka Biɛhisuŋ maa kpa di ko ka ti lama ti kpa suɣulo. To suɣulo maa puuni ka ti be huu n-ti lahi n woligi n-lan kana ti kpa suhuyini ka lahi che suɣulo ka suɣulo gba lahi chana. Maa mi di kuli dɔɣirila bihi chani maa. Ɛhɛn to lala din daa kana shɛm m-bala. To suhuyini maa puuni ti mini ban daa beni maa ka bɛ kani Alhaji Dambuula Naawuni zom o nambɔɣu o daa be bɛ ni. Ɛɛ ɛɛ ti daa mali Zilata Naawuni zom o nambɔɣu ni Maʒɛnabu Naawuni zom bɛ zaa nambɔɣu. Ɛɛ yɛlimaŋli ɛɛ ti ti daa lahi mali saluti din daa be suɣu ti mini o daa ba di zuɣu ti ni daa bɛ gba daa lahi kpa shɛli ka bɛ bolli ni tunteya to saluti gba daa Naawuni zom o gba nambɔɣu yɛlimaŋli bɛ pam bɛ pam chaŋ chiyaama Naawuni zom bɛ zaaha nambɔɣu n ku tooi kali bɛ zaaha yuya. M ba so daa beni lantana. Lantana lantana wai wasima lantana o beni bɛ lantana o beni yaa amaa o dii bilahi kpɛrila o dii dii bilahi actor mi do hali o daa ti yɛli ma gba ni di nyɛla m malila sinii ka di kpɛma ni di tooi boli ka o kana ka ti niŋ to a mi di mi niŋ daba ayi ka n gba bilahi niŋ filim di zuɣu n yi mali filim ka di mali o bukaata ni tooi boli ka o kana a ka lantana ko hali Hanifa gba beni. Hanifa o yuli maŋli nyɛla Zuwaira. Hanifa zuŋɔ ŋun be ka paɣa o be ka paɣa yili. Hanifa beni. Oi Hanifa m paɣa kuhirigu. A m paɣa kuhirigu. To ti daa niŋ film ka ti bolli din tuli pam maa. To din tuli pam maa maa ni lantana beni ka Hanifa beni. To Hanifa mi n daa nyɛ m paɣa di puuni. To ka lantana daa lee bɔri ni zaŋ lantana n-ti o. Ka daa bi nya nasara. Ka daa bi nya nasara dama so daa nya ŋma fala n-tali ka chɛ o. O zaa beni inshallah. Okay. M ba saha maa nyɛla din paara. Mashallah. A mi yɛtɔɣa din ka a mali ni a zaŋ m-pahi ti ʒii ŋɔ ni ka ti naan boli ba. To, ni kuli zaŋ yɛtɔɣa shɛli pahi nyɛla Naawuni sɔŋmi ti ka viɛligi biɛhigu ti sokam. Ti ni niŋdi filim shɛŋa maa, ti bi niŋdi li mi ka di nyɛla ti niŋdi la saabaja. Ti niŋdi li mi ka di nyɛla kaman ti malila niya shɛŋa ti ni mali ka niŋdi li maa. Niya maa mi nyɛla wula ka ti zaa yɛn niŋ ka biɛhigu viɛligi ti ti, wula ka ti yɛn niŋ n-dolisi di nyɛ ti daadiini polo, wula ka ti yɛn niŋ n-dolisi doli adiini maa viɛnyɛla, ka di nyɛla ti ninsalisili polo, so dini ka ti yɛn kpuɣi ka ninsalisili maa chaŋ viɛnyɛla n-zaŋ ti ti. A gba alaabo. To di zuɣu ti ni niŋdi filim maa, a yi kpuɣi filim ni a lihi, ka a lee lihiri filim maa ka a ni tooi lihi filim shɛli hali ti naai gba ka bi la. Amaa ka a ni yɛn nya hankali shɛli di puuni maa, ka di nyɛ din yɛn sɔŋ a biɛhigu puuni pam. A gba alaabo. To di zuɣu n kpaŋsiri ban kam zaaha niŋdi films, ban kam nyɛ ban be kpɛrigu ka o niŋdi films, bɛ kpaŋ bɛ maŋa ka bɛ kpaŋsi li viɛnyɛla ka niŋdi din yɛn niŋdi salo maa daanfaani. Ka lahi kpaŋsiri salo gba, a yi kana ti lihi saha ŋɔ maa, ti films maa, I mean, films ŋɔ maa dabu puuni dini n-kpaŋsiri ti ka ti gba tooi niŋdi viɛnyɛla. Di dabu maa baligi, bɛ kpaŋ bɛ maŋ ka bɛ dama ka di doli ban yaari niŋdi ba pen drive nim mini phone nim puuni la, bani n-chɛ ka films maa ti bi tooi lahi yihiri zaɣ suma na. Domi a yi niŋ li a ti nyarila samli, a yi niŋ li a ti nyarila samli. To di zuɣu ban dari films maa, bɛ kpaŋsimi films maa dabu ka chɛ bɛ ni voori niŋdi ba bɛ phone nim ni ka dama di tum di tumdi ti chuuta pam. Ɛhɛn din nim maa zaaha bi viɛla. N lahi yɛn zaŋ shɛli pahi nyɛ maa, a yɛli ni Anabi tuuntali mini Anabi Yusufu. Yɛlimaŋli Anabi Yusufu din na yoli pilimi. Ti yihi part 1 na ka yihi part 2 na, insha Allah ti ni ku ʒiya ŋɔ part 3 gba kuli bela duɣu ni. N fariti ka yɛri ŋɔ maa di ku yuugi di gba ni suui zali na. Anabi Yusuf mi di nyɛla part 1, part 2, part 3 ni part 4 di galisiya. Domin a lihi Anabi Yusuf taarihi di galisiya pam. Di zuɣu ti ku tooi zaŋ niŋ filim yinga puuni. So ni ayi ni ka ti di niŋdi zaɣ yinga Naawuni zuɣu ti ku tooi niŋdi zaɣ ti niŋdi zaɣ yinga gba ku tooi yuli di gba. Domin taarihi maa waɣa pam. Di zuɣu shee ti ku ŋmaarili biɛla biɛla maa niŋdi hali ni Naawuni yi chɛ ka ti niŋli paai shɛm tariga. Ti mi suhiri Naawuni ni o ti ti nyɛvili ni alaafee ka ti tooi niŋli ka salo di di daanfaani. N tiɛha n ku mali yɛltɔɣa shɛli m-bala. Tabi sɔŋ ŋɔ a ti bɔri zaŋ tariti tuma maa puuni. M ba bani ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti? M puhirila Dagbaŋ zaaha naŋgban yiŋga. Dagbaŋ zaa nyɛla n niriba. N ti tabili Ghana zaa nyɛla n niriba. M puhirila salo zaa ŋun kam zaaha wumdi TV station ŋɔ maa. M puhiri so kam zaaha ka paɣiri tudu la Naawuni ni o ni ti ti nyɛvili ni alaafee shɛli ka ti lahi kana ti zaŋ shɛli n-ʒini zaŋ shɛli zaŋ ti ŋɔ maa. N ku tooi boli yuli domin yi boli yuli Alhaji Waa ŋɔ a ni daa yɛli kabili yi bi gbaai ma baɣadi ni ti gbaai ma mi je ni kabili bee baɣadi gbaai di zuɣu n puhiri sokam zaa naŋgban yini. Ti paɣiya pam a ni wum so damli ŋɔ maa m ba Fulani damli ka a wum ŋɔ maa ti mali o di alizama pam zuŋɔ dabisili ŋɔ ti daa pun yɛla yi Naawuni gaafara saha ku chana ti mini o ni tuɣi lala alizama maa n tiɛha ti mi ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa Naawuni gaafara ti nyɛla ban pali hali ti yi bi tooi pali gba ti pa niŋ ti yaa tariga But n ku dihi tabili ni dee a ni wuhi shɛba ŋɔ maa, a nyɛla ŋun di anfaani pam din ni ni puhi ka paɣi pam. Ni a ni zaŋ suɣili shɛli doli program maa piligu hali ni kpe ka n na ku teeri ni Progress Fast Food gba nyɛ ninvuɣ shɛba ban tabiri sɔŋdi ʒii ŋɔ ka di chana. Progress Fast Food nyɛla ban mali bindira balibu balibu. Binshɛɣu din gbaai fried rice n-ti a Naawuni gaafara na kpaan nima ŋɔ zaasa nyɛla din be nimaani. Plain rice, jollof, di tatabili mix salad nima binnyura balibu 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 Naawuni gaafara di zaasa nyɛla a ni yɛn nyɛ shɛli bi tangali mihi namba nim nyɛla din bɛ bi dee bi tanchi ni ti ni lahi zaŋli ti a a ni tooi ku boli ba hali occasion ka a yi mala ka bori ni bi duɣi a occasion bindirigu a mini ba pɔhi yooi taba ban niŋli n zaŋ ti a a yi kuli yaɣi Tamale bolli paaki palli ŋɔ n chɛni Kpɛɣu round about a ni nyɛ pali shɛli ni ŋmaligiri kpɛri forest a nudirigu di ku be nimaani progress fast food din puhi ka paɣaba pam ni lahi zaŋ puhiri suŋ n zaŋ ti Tibila fashion and design Tibila fashion and design bela Gumani n designer n bala ka yɛn zaŋ kpe ka puhi ka paɣi pam yaa Tibila Naawuni gaafara ni nyɛ dabisili kpɛna ti a yi ti yɛn niŋli shɛm Tibila fashion and design ka puhi ka paɣi n crew maa zaasa but before then Yes, eh, m malila amiliya n pun lala amiliya ŋɔ maa ŋuna n ku valimi ʒi eh, m bi nyɛla chance gba n naan diri abuya amiliya but naa yɛn buyi ti ka nyɛ n shio Yakubu Mariam nyɛla ninvuɣu so ŋun mali amiliya Naawuni paai ti alahari shɛli din ku kanna ŋɔ the 4th of July n bala ŋɔ maa ti daa mali amiliya Zuduŋ Niima fɔŋ n bala ŋɔ maa lala nimaani ka amiliya maa daa niŋ Alhaji Yakubu yiŋa Yakubu Mariam daa nyɛla ŋun mali amiliya bɛ daa loola amiliya n zaŋ ti he knows why Doo maa ango maa yuli n bala ŋɔ maa but paɣa maa yiŋ nim nyɛ ti ku yɛn zaŋla kpe ka puhi ka paɣi sokam zaa sa ka di daa tumi kpɛna ti daa amiliya maa ti nyɛ din yɛn chaŋ shɛm yaa Yakub Mariam nyɛla ninvuɣu so bin yɛn lo amiliya zaŋ ti he knows why Naawuni paati alahari shɛli din ku kanna ŋɔ n bala ŋɔ maa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ n pii o maa chɛ ka n pili with n producer Abdulbasit Kulichiri ŋuni nyɛ ninvuɣu so ŋun produce program ŋɔ maa ka di mali yaa ni puhi ka paɣi pam ni n kɔŋko manager Aminu KF yes n manager n bala maa recently n manager daa ʒima chaŋ Ankara ka ti ti ŋmaai sinii a mali manager kpɛŋ ŋuna a ku niŋdi yɛlli kam Naawuni gaafara a suhu ku ʒimi ni puhi ka paɣi pam Kulichiri yɛri maa zaasa nangban yinga binshɛɣu din gbaai sumo Dalla beni, Hadi Rashid n-ti tabili Abdulbasit Tuzu o tuzo kpɛŋ ŋuni nyɛ Aminu Bamba o ŋuna ni bi daa na luhi ka o Facebook page ka bɛ yɛla yɛla nima Abdulbasit Kuchiri Tuzo Aminu puhiri suŋ nyɛla din chɛri a sani ni sokam ni sokam amaa ti ni Dagbamba naa n ku tooi ʒini ka tam a yɛla puhiri suŋ nyɛla din chɛri a sani ni Dagbamba zaasa ban be Amantin yiŋa di bahi bahindi ni daŋ maa zaasa ban ʒi chɔɣu, ban ʒi di yɛli ni sokam ni sokam zaasa ni puhi ka paɣi kpe ka saha yɛn saɣi ti ti n yuli m-booni Abdulsɔmid Samakusi. Abdulbasit kuli chiri m-produsira kpe ka m mini o yɛn zani ka chɛbisa shee bakɔi shɛli din kanna ka ti yɛn labina. Salamu alaikum. O chinchin biri chim, yin yaa bɔri chandi ka dagbuligi zaɣisi, dayuɣu bɔri ka di chi tali, teebuli mi bi kpɛri voli ni, daɣu yi yuui kuligi ni ka wula, di ku tooi lɛbigi nyɛbiga. Ɛhɛ so o ni chaŋ bomma maa ni neesim ka n gbaai so this time man nini neeya pam ka man yɛn zaŋ ya mi tabili m maŋa ka ti niŋ bin kara yiɣi Kana ti yɛltɔɣa gba ni taɣi. Walla! Aba! Samar Koshe. Abdul Samar Koshe. A ni kuli chaŋ ha n-kana ti ku bɔri m-bɔɣiri a maŋ gindi yi ŋɔ, ka bɛ mi a samaru ka a kaata ni a yu sama kusi. Ashe sama koshe. Ka samar koshe. Samar koshe. Samar koshe. Baba, o mooni jiŋli. Yɛlimiya ni m beni daya. Ba di bi dara, di puhirimi. To naa, ni saɣiya. N zigɛ. Suɣa bee zigɛ? Aai, n zo zigɛ. Ka tom boli ni bɔ ni pani sani bee sampani? Sampani. N ku nyɛ mibiri, bɔ na ka a chaŋ Ankara ka a niŋ daba ayi ka ku tooi boli sampani yuli? Zɔri, a mini ban ʒiya ŋɔ piri o gbini ka a yɛli ŋɔ bee mani? Ye kaman so yi yɛli ti kaman yɛli ti shɛm ŋɔ, di so piribu gbini. Mani? N yaba, a ti lahi nya ti ka yɛli ti la, ti mi na yɛn malila taba. O malila kunya, ka wuya ka a bi daŋ yɛli ma. Karimbɔŋɔ maa yaa, n daa bi kpe ŋɔ, chɛ ka n nya biɛla. Dim suɣulo, bɔ ka a ʒiri ŋɔ? A yi di saɣi ma n naan suuga, n naan suuga nya. Di do ka tɔŋ dapali samari yi Tamale kuna nti yɛli ni sokam bahimi kali ka dolo ni o ʒila ni neesim na din ka bɛ boli samari kooshe 1 and 2. A mini pa ni chani maa, ŋun bi nya waligimsim shɛli n yihi o. Wui, n liiga maa 2 million m-bala, 2 million. Yaba hali dee boofurooto samari bi zaŋ niŋ n ŋɔ ni ka n yihili gba ka kpam beni. Ka bɔɣa ʒim mali mana. N ʒila neesim na m-pɔhi n so jinjam a sirigili mi niŋ. Di dana ka a danli, ka di dana ka a danli, ka yi dahindi taba. A nya bɔ, di nyɛ ninneesim maa. Ai, naa ka a bu, naa ka a bu. Ka pa a ni di yaagi a noli yɛli ŋɔ, ka a nya ni di yɛn ŋme a nyɔɣu ni ŋmɛbu. Samari Kooshe 1 and 2. Ŋuni n-tiri ma suhudoo, ŋuni n-tiri ma suhupiɛlli, ŋuni n-tiri ma n niŋgbuna yɛli bɔra, n yi ti ka suhupiɛlli, n nyarila o sani. Di zuɣu a gba lan ŋɔ nya n-nyɛ suhupiɛlli shɛli o ni yɛn ti a. Nambu Progress Fast Food. Kum yi mali a ka a piriti a puli, amaa ka a niŋdi maa, a wumya bebo. Saha shɛŋa ti ni daa yi diri bindira puli kpaŋbu zuɣu la yaɣiya. Pumpɔŋɔ di kpalim nyɛla bindiri shɛŋa din yɛn ti a alaafee, ka tom chɛ ka a wum nyaɣisim din ka ŋmali. M mabia, a gba kpe neesim ni bee a na be zimsim ni, to chɛ ka n nyahi ti kum ŋɔ. A mi a pun lam Progress Fast Food bindirigu bee? To guui chaŋ ni pumpɔŋɔ nti nya lahiʒibu ŋɔ. Bindira payapaya nyɛli ka a yɛn pari gahim. Bɛ mali fried rice ka di chani ni kpaŋ nimdi. Jollof gba nyɛla din beni ni plain rice with vegetable sauce. Bɛ lahi mali banku mini okro stew, banku mini tilapia. Salad balibu kam nyɛla din beni n-nyɛ vegetable salad bee salad mini gala ka a bɔra, salad mini gizzard, salad mini liver, to chɛla bee a bɔri ni bɛ laɣim di zaa, din ka ti boli mixed salad, di zaa beni. Ka a di bɛ bindiri suma ŋɔ ka tom pii lama leei balibu kam a ni bɔra n-zaŋ maligi a lɔŋ. Yaɣimi Tamale bolli paaki palli ŋɔ zuɣu chani Tɔɣu Roundabout. Nudirigu zuɣu pali shɛli din ŋmaligiri kpɛri Forest la, a ni nya Progress Fast Food nimaani bee ka a boli ba on 0244 80 7444. Progress Fast Food, bindiri suma, jilima, ladabsi ni sabita n-nyɛ bɛ daantali kpiɔŋ. N kpɛrila ti kuli bɛ ni biɛɣu sa kuli o diri ŋɔ niŋ ma yaɣisi pam. O chinchin biri chim, yin yaa bɔri chandi ka dagbuligi zaɣisi, dayuɣu bɔri ka di chi tali, teebuli mi bi kpɛri voli ni, daɣu yi yuui kuligi ni ka wula, di ku tooi lɛbigi nyɛbiga. Ɛhɛ so o ni chaŋ bomma maa ni neesim ka n gbaai so this time man nini neeya pam ka man yɛn zaŋ ya mi tabili m maŋa. Ka ti niŋ bin kara ya ŋɔ. Ka ti yɛltɔɣa gba ni taɣi. Walla! Aba! Samar Koshe. Abdul Samar Koshe. A ni kuli chaŋ ha n-kana ti ku bɔri m-bɔɣiri a maŋ gindi yi ŋɔ, ka bɛ mi a Samaru ka a ka ti ni a yu Sama kusi. Ashe Sama Koshe. Ka Samar Koshe. Samar Koshe. Samar Koshe. Baba, o mooni jiŋli. Yɛlimiya o ni m beni daya. Ba dabo dara di puhirimi. To naa ni saɣiya. Yɛ zigɛ. Sɔɣa bee zigɛ? Aai n zo zigɛ. Ka tom boli ni bɔ ni pansani bee sampani? Sampani. N ku nyɛ mi bɔ na ka a chaŋ ka ka a niŋ daba ayi ka ku tooi boli sampani yuli. Zɔri, a mini ban ʒiya ŋɔ piri o gbuni ka a yɛli ŋɔ bee mani? Ye kaman so yi yɛli ti kaman yɛli ti shɛm ŋɔ di so piribu gbuni. Mani. N yaba a ti lahi nyɛ ti ka yɛli ti la ti mi na yɛn malila taba. O malila kunya. Ka wuya ka a bi daŋ yɛli ma. Karimbɔŋɔ maa yaa n daa bi kpe ŋɔ chɛ ka n nya biɛla dim suɣulo bɔ ka a ʒiri ŋɔ a yi di saɣi ma n naan suuga n naan suuga nya. Di do ka tɔŋ dapali samari yi Tamali kuna nti yɛli ni sokam bahimi kali ka dol o ni o ʒila ni neesim na din ka bɛ boli samari kooshee 1 and 2. A mini pa ni chani maa, ŋun bi nya waligimsim shɛli n yihi o. N liiga maa 2 million bala 2 million. Yaba hali dee boofurooto samari bi zaŋ niŋ n ŋɔ ni ka n yihili gba ka kpam beni. Ka bɔɣa ʒim mali mana. N ʒila neesim na m pɔɣa yɛn so jinjam a sirigili mi niŋ di dana ka a danli ka di dana ka a danli ka yi dahindi taba a nyɛla bo di nyɛ nin neesim maa. Ayi naa ka a bu naa ka a bu. Ka pa a ni di yaagi a noli yɛli ŋɔ ka a nya ni di yɛn ŋme a nyɔɣu ni ŋmɛbu. Samari Kooshe 1 and 2. Chɛbiya! Chɛbiya!